Heia, Jess. Sgwyl, fi wedi bod mas am run a fi wedi gweld eto. Fi'n siŵr bod e'n dilyn fi. Ie, fi gytra. Wel, na'r peth, fi ddim yn gwybod. Darllenis i rhywbeth ar y we, chi fod mewn lan atyn nhw a gweud rhywbeth fel beth yw'r amser, bod yn gyfeillgar. Ie, fi'n credu bydd rhaid i fi. Oce, ta-ra. Labrador yw e, fa? Ie. Beth yw enw e? Oscar. O, mae mor cute. Ti'n dod mo'n aml da? Weithiau, fi'n licio fe fan hyn. Yn dawel. Reit, well fi fynd. Ti'n moyn mynd mas rhyw bryd? Sori. Gallwn ni'n mynd am bwyd neu rhywbeth? Be ti'n meddwl? Rhywbryd to, falle. Please pa'i mynd, fi'n really licio ti. Na, gad fi fynd. Rho gysan i fi gynta. Rho gysan i fi a gallu di fynd. Un gysan. Na, gad fi fynd, ti'n rhoi los i fi. Un gysan na gyd! Na! Pai ti byth a dweud na wrtha i! Sneb byth yn dweud na wrtha i, ti'n clywed? Yn bitch! Gad fi fynd, y bastard! Gad fi fynd!